Sayang anak bu gepoh ngan parang hana soadang urang banuga. Ada na tikuh lalo dalam belang, ada na musang lalo lampaya. Anak muda gampong jiwa bergarang sesama rakan bago doa, bersaling jaga bersama bantu sama tahu sama berbina. Nyo hana ribung takoh on lebu penting bersatu bak mita cara misuna contoh mak tuan hana gerestu kan juta bantu tak pedrop sama-sama nyan ban berkompak. Si Roro urang mioka pernah ngerasakan kecewa, susah untuk gue percaya ke orang lain. Urang agam mudah beradaptasi. Tapi uri inang nyoka pernah ngerasakan terluka, sabi tinggallah mati. Walau itu bi senyuman Mbak Bibi. Kok berat maled, dia muturi dengan calon mak tuan duduk apa putu. तुम्हें देख के प्यार समझा मुझे अब दूर रहे कैसे